el Noob Sainen o Siles, como se llama. Quería Sainen, pero la cambié porque Siles es como que más chévere para mí, me agrada ese nombre. Ya, vamos a jugar. Esta cuenta hice el novato porque así yo me llamaba hace tiempo. Y como ven, ya no me permite cambiar de nombre, me piden 60 gemas. Y no quiero gastar esas gemas. Bueno, esta vez haremos unas partidas de Brawl Stars con Barley. Y jugaremos balón. Vamos a tratar de subir copas lo más posible. Vamos a jugar hasta que perdamos. El chiste de este Brawler es saber calcular dónde va a caer la bomba. A veces es mejor apuntar que tirar el autoapuntado, como sea. Me trabo. Es adivinar nomás dónde va a ir el Brawler y ahí apuntas. Y así lo matas. Como ven, se ve que está haciendo autoapuntado. Aunque no lo hace. Y gol. De la nada metimos gol. Qué bueno. Y empezamos con esto, a ver, ¿qué hacemos? Y por fin me metieron un gol. No me di cuenta. Mala jugada de parte mía. Vamos a voltear el partido. No pasa nada, no pasa nada. Estamos solos. Pero matamos a alguien, está chévere. Tratamos de adivinar su jugada. Claro. Jesse se mete con todo. Vamos acá. Una bala más, una de estas más muere. Pero gol. De la nube de goles. Estelar, ese es muy bueno. Y con otra partida seguimos porque no perdemos. Vamos a cerrar el video hasta cuando perdamos. Hasta que el momento que yo haga un mal juego y perderemos. No sé. Y jugando hasta que perdemos. Hay que subir lo máximo de copas. Parece que saben jugar. Matamos a uno. Bueno, no nosotros, pero matamos, ¿no? Ese es bueno. Nuestro compañero está yendo. No creo que meta gol. Sí. Bull está apuntando eso. No sé si nomás. Así nomás, pa. Nos quedamos sin esto, pero vamos. Lo mataron. Chévere. Voy con él para ver si meter gol. Y gol. Primer gol de la partida. Simple, solamente hacemos esto. El gap 10 y tiramos ulti o todas las bombas. Y muere así cualquiera. Si me equivoco es que no me pongo nervioso. Como es mi primera vez grabando este tipo de videos con vos, me pongo nervioso. Por eso a veces me trabo, ¿no? Pero muy pronto ya tendré confianza y ya será otra cosa. Si nomás matamos a todos ahí, atrás nomás. El chiste es uno, que no nos peguen. Dos, apuntar, tratar de adivinar y no sé qué hizo ese güey. Pero ahí va, tiramos la bombita sabiendo que hacen eso, pero tan invulnerables. O sea, se perdió la bola. Pero vamos a ganar otra vez. Uy. Sí, ganamos otra vez. Dos partidas seguidas y vamos por la tercera, a ver si y vamos subiendo, vamos subiendo. Lo bueno es que este Brawler es
Montan el balón, lo mata. KO. Vamos a matar a otro. Ese Carl quiere matar. Y creo que esta sí va a ser nuestra final. Oh no. Tiró todo, pero no lo iba a matar, no hay mucha vida. Muere. Me mata. Mejor guardamos allí. Vamos a ver si nos ganamos. Que primo meta gol. Sí, metió gol. Vamos. ¿Cómo ganó? ¿Cómo ganó? Tiro este. No, perdimos. Oh no. Bueno amigos, hasta acá hasta acá el video. No olviden suscribirse, activar la campanita que subiré videos todos los días. Y hasta la próxima. Bye.